Innal hamdalillah alladzi anara quluba ibadihil muttaqin bi kitabihil mubin wa ja'alal qur'ana shifaa'an lima fis sudur wa hudaw wa rahmatan lil mu'minin. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ala habibina asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah Subhanahu wa taala masih kembali mempertemukan kita di majelis yang mulia ini, yaitu majelis ilmu. Semoga mugi-mugi perkumpulan kita, pertemuan kita ini perkumpulan yang mendatangkan manfaat, mendatangkan keberkahan, mendatangkan rahmat untuk kehidupan kita, baik kehidupan dunia dan akhirat. Salawat serta salam kita aturkan kepada uswah kita, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabat, para tabi'in dan orang-orang yang senantiasa mengikuti sunnah beliau, mengamalkan ajaran-ajaran beliau sampai yaumil akhir. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, sebagaimana tema yang akan kita angkat, yaitu perkara yang dapat menghancurkan kebahagiaan manusia. Ternyata Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika langkung sayang sangat dumateng hamba-hamba nipun, dumateng umat-umatipun. Rasulullah menika begitu menyayangi umatnya. Saking sayangnya Rasulullah menika boten kendhat ngemotaken umatipun saking perkawis-perkawis ingkang saged ndadosaken gesangipun umat niku wau, umatipun Nabi Muhammad menika boten sae. Nggih. Pramila wonten hadis riwayat Tabrani. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salasun muhlikatun." Tiga perkara yang dapat menghancurkan kehidupan manusia. Niki Rasulullah menika maringi pangertosan ngeten niki mboten berarti meden-medeni mboten. Ananging supados dados napa? Perhatian. Kalau sampai kita tertimpa atau mendekati tiga perkara ini, berarti membahayakan kehidupan manusia, kehidupan kita. Bahkan saged ngilangi kebahagiaan yang dulu kita rasakan gara-gara salah satu dari tiga perkara niki wau, ya. Mengke kehidupan gesang kita menika sing saderengipun apik, bahagia, nyenengke, ya. Ning jenenge bahagia menika mesti enten sedih, Bu, ya. Mesti enten raketang sithik kan ngoten. Kenapa bisa bahagia? Karena memang ada rasa sedih, ada ujian, itu biasa. Tapi dominan hidup kita bahagia, tenang, ya. Tapi ketika ada enten salah satu atau bahkan tiga-tiganya mengke kita mendekati atau mengamalkan atau terjerumus ke dalam tiga perkara niku wau, kebahagiaan itu akan hilang, ya. Bahkan berubah dados napa? Kesengsaraan. Dan itu pasti. Rasulullah menika mboten bakal ngapusi. Kalau beliau sampaikan salasun muhlikatun, tiga perkara yang dapat menghancurkan. Bahkan ya, bisa jadi tiga perkara menika sing saderengipun kita menika berada di jalan yang lurus. Ya. Misalipun kita agamanipun muslim, agamanipun Islam, tiang muslim, tiang muslimah. Bahkan karena tiga perkara tadi, salah satu saja menika saged ngedalaken tiang saking ajaran Islam.
Pramila Rasulullah menika sampai ungkapanipun menika serius ngoten nggih. Salasun muhlikatun, 3 perkara yang menghancurkan. Hati-hati. Nggih. Napa kemawon ingkang sepindah. Nanti kita jabarkan satu-satu. Ingkang sepindah menika suhun muta'un. Suhun muta'un menika napa? Suhun muta'un menika rasa sifat kikir. Sifat bakhil. Napa mulai? Cetil, medit. Napa? Titil, napa? Malah titil. Wis sebangsanya we. Sing jelas pelit. Nggih, pelit, cetil. Cetil banget. Menika satu perkara itu, sifat kikir yang terus ditaati. Jadi util nggih. Niku ketika satu perkara, ini kita ungkap dulu satu perkara Bu. Jadi yang pertama, perkara yang bisa menghancurkan kehidupan manusia itu adalah bakhil. Cetil, medit, ya. Itu pasti akan menghancurkan kehidupan manusia, baik di dunia ataupun di akhirat. Kita berbicara yang di dunia dulu. Kalau tanglet panjenengan, mang jawab jujur, jujur sak jujur-jujure. Jenengan gadah tangga, sugih banget, neng wonge medit, cwetile pol. Yen urusan babakan donya, mau apa meneh urusan duit, urusan pangan wis kuwi hitungane ra karuan. Padahal wonge delalah Bu. Suatu saat niki mboten enten dirasani Bu. Kita berbicara imajinasi. Dados napa? Suatu saat, suatu ketika delalah kok Allah takdirkan, mungkin nggih teguran. Napa? Kemalingan. Kemalingan. Kula tanglet jenengan sing tanggane niku sing medal saking lisanipun alhamdulillah napa innalillah. Sing medal sing pundi? Sing nomor setunggal alhamdulillah, nomor kalih astagfirullah atau innalillah. Yen kula ndelok wajah ini ketoke sing nomor 1 yo. Napa? Alhamdulillah. Ini sebenarnya nasihatnya teniki kagem kita piyambak. Kita bayangkan, oh berarti kalau kita yen awake dhewe menika ngoten niku, berarti tiyang sanes menika nggih mboten seneng kados kita. Kita kalih tiyang cetil, tiyang medit, mesti kan mboten remen kan ngoten. Itu silahkan diberikan untuk diri kita sendiri. Berarti kalau saya pun berlaku bakhil, berlaku kikir, pasti orang-orang di sekitar saya juga tidak senang. Nggih. Napa meleh misale napa di kanca angger dolan mesti napa? Nggih. Yen gandel yen mboten duwe mboten napa-napa. Gandel ning cetoke duwe dompete kandel guayane petite ning angger jajan. Nggih. Lain misalnya kalau ndak punya ndak masalah, tapi ini ketoke jane wonge wong duwe lho Mas. Nek angger jajan mesti yen ki sing kerep cerita kadang bapak-bapak. Oh, cah nom ngoten niku kadang jane wonge wong duwe. Ning angger ngrokok sing tesih ngrokok wae. Iki gur ndompleng wae. Ning kono ndudut siji, engko kumpul rono ndudut siji, rono meneh ndudut meneh. Padahal yang disawang ku jare duwite ya akeh. Kinten-kinten koncone remen mboten? Ya dalan jukuki terus ngoten wae. Mesti ngoten niku, nggih. Makanya rasa bakhil ini, sifat bakhil menika menungso wae mboten remen. Nggih napa nggih? Lah kok menungso kewane anyel lho. Lah kok kewan anyel misale. Makane sithik-sithik. Kewan dipakani sithik-sithik, ndak napa boros. Padahal jatah makan hewan itu ya ada porsinya masing-masing. Kalau memang butuh banyak ya kita kasih secukupnya. Ya. Makanya sifat bakhil ini sifat yang menghancurkan baik kehidupan dunia kita atau kehidupan akhirat. Kalau kehidupan dunia banyak contohnya. Enten bos
bose kok karo karyawan hitungan bianget lho. Ya, bos karo karyawan hitungan bianget. Nggih. Jika permen siji dihitung. Mau jika permen siji, nggih. Dit 1.000 rupiah ngoten, nggih dihitung. Yen dihitung bar kuwi ya wis ora apa-apa, mboten napa-napa. Dihitung bar niku wis dipokok men dicoplok tiap blonjone dicoplok 1.000, 2.000 dicoploki kabeh. Ya padahal ya ora bendina niku sesekali ngoten niku. Mangan sithik hitungan. Kinten-kinten kula tanglet karyawane kerasan mboten? Ambekane angel kowe. Karyawane bingung mesti kerep ndang pengen median. Sedang metu ndang wis lha ngopo? Bose cethile ora umum, ya. Artinya sifat ini sangat berbahaya untuk kehidupan dunia kita. Ya. Belum lagi nanti ketika di akhirat. Ya. Di akhirat itu di dalam surat Ali Imran, ya. Surat Ali Imran ayat 83 atau 85, saya lupa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Di akhirat kelak balasannya seperti ini. Kata Allah, وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَخَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ. Ya. Allah itu sudah napa sampun maringi keterangan ingkang jelas gamblang. Napa menika? وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُوا. Dan janganlah ya yahsabannalladzina yabkhalu, orang-orang yang bakhil itu, orang-orang yang kikir itu mengira beranggapan, wala yahsabannalladzina yabkhaluna bima atahumullah min fadli, atas apa yang Allah berikan kepada, padahal sudah dikasih tahu atas apa yang Allah berikan kepada mereka. Artinya apa yang kita miliki ini pemberian sinten? Allah, namanya titipan saking Allah yang suatu saat kita akan berpisah, entah harta itu menjauhi kita atau kita menjauhi harta tersebut. Harta itu habis kita gunakan, ya kan berarti menjauhi kita, atau kita yang menjauhi harta, apa itu? Kita meninggal, sudah kita pisah. Ya. Makanya di dalam ayat itu dipertegas, apakah orang-orang yang berlaku bakhil atas pemberian Allah itu mengira bahwasanya huwa khairul lahum, bersifat bakhil itu lebih baik buat mereka. Yen dipikir ngagem logika menika nggih logis, masuk akal. Maksudnya pripun? Yen tiyang cetil kinten-kinten dite sudo napa tambah akeh? Logika menungso. Logika. Duitku 100.000, yen ora tak tuntut napa? Diuntut 10.000 di kotak infak misalnya. Kinten-kinten ijik utuh yen boten diuntut, ijik utuh napa kurang? Ijik utuh. Yen diuntut 10.000 kurang napa mboten? Kelong. Berarti wong bakhil niku pinter mboten? Dados ketoke ya, pikiranipun menungso. Makanya kata Allah itu sampaikan, orang yang mengirakan karena akal pikiran, mengira bahwasanya ketika dia berlaku bakhil, uang, harta kita, makanan kita, kalau kita simpan baik-baik, tidak kita bagikan dengan yang lain, tidak kita bagikan kepada orang yang membutuhkan, itu lebih baik untuk saya, kan gitu. Tiang bakhil, duitnya cik akeh, panganannya cik utuh, kan ngoten. Pikiranipun menungso. Tapi kata Allah, bal huwa syarrul lahum, apa? Tapi itu buruk bagi kalian. Bahkan kata Allah, itu buruk bagi kalian. Artinya apa? Berlaku bakhil itu buruk untuk kalian. Ya. Buruk untuk orang yang berlaku bakhil. Artinya Allah itu sudah memberikan nas. Nas itu ketetapan ya. Orang yang berlaku bakhil itu tidak baik. Sifat bakhil itu tidak baik. Bal huwa syarrul lahum, bahkan itu keburukan untuk kalian. Bal huwa syarrul lahum. Sayutawwakuna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Dan kelak pada hari kiamat, harta yang disimpan, kekayaan yang dia timbun itu kelak akan dikalungkan pada hari
kiamat. Wujudnya lebih gede dan akan dikalungkan, membebani ya, membebani ketika hari kiamat. Masya Allah. Belum hisabnya. Kalau hisabnya jelas, belum lagi nanti dikalungkan pada hari kiamat. Itu hartanya akan dikalungkan, nyopean. Walillahi mirathus samawati wal ard. Kata Allah, kekayaan seluruh yang ada di jagat alam semesta ini milik Allah Ta'ala. Kan begitu ya. Kekayaan itu milik Allah. Walillahi mirathus samawati wal ard. Langit dan dunia ini milik Allah dan akan diberikan kepada siapa yang Allah kehendaki. Sugih menika napa? Nggih jane pun jatahe ngoten Bu nggih. Lho nggih, sugih pas-pasan niku jane pun jatahe. Makane tiyang mukmin menika perintahe kalih. Napa? Ajaban li amril mukmin. Orang mukmin itu menakjubkan karena karakter tiyang mukmin itu idza asabatus syarra, ketika dapat ujian, entah jatah rezekinya sedikit atau banyak, itu sabara, dia akan bersabar. Ya mau jatahku sami ini lho. Lho kowe ora nyambut gawe kowe wis tenanan. Ning mentoke ya Gur. Sakmen. Nggih napa nggih? Ya jenenge rezeki mbok sing nyambut gawe nganti tele-tele jatahe sakmono ora mungkin. Ora mungkin kathah. Sing penting kan napa? Usaha. Karena yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala menika usaha, mboten ken hasile kudu sedina 200.000 300.000 mboten. Kowe iki nyambut gawe ya. Engko hasile pripun? Ya engko sing nentukan siapa? Allah Subhanahu. Kados tiyang dodolan. Iki enten sing tiyang sadean. Dodolan kan misale wis pokoke tak dep mongko payu ora payune pira ya sembuh. Pokoke sedina iki aku dodol kan ngoten. Ternyata kadang 50.000, mungkin kadang sampai 100.000, bahkan kadang kados napa sing dodol degan, Mas pinten Mas kula tanglet ngobrol ngoten. Nggih lumayan Mas, kadang alhamdulillah yen pas kan celak pondok liburan menika sampai satu hari bisa 500.000 dodol degan Pak. 500.000 tekan 600.000 tekan bersih itu. Tapi yang pas sepi udan ngeten iki ya napa? Padahal dodole padha napa mboten? Sami, dodole sami, nggene sami, gawene nggih. Ning ternyata napa? Selain hari liburan pondok niku perharinya berapa? Kalau perharinya biasanya ya sekitar 300 200 itu ke bawah. Tapi kalau pas sepi musim udan jam 12 kok perpet-perpet ngoten niku wis alamat Mas. Napa? Jam 3 kukut. Bar niku badine wis kadang itu kadang gur payu pirang. Ngoten niku Bu nggih. Padahal nggih sami-sami. Karena apa? Memang jatahnya itu sendiri. Makanya Allah sering mengingatkan yen pas kathah nggih, yang mukmin menika yen pas jatahe pas-pasan nggih dia akan bersabar. Tetap akan menjadi seorang mukmin, tidak akan menggadaikan imannya nggih. Karena memang ini jatah saya iki berarti aku ibadahku iki kon sabar. Karena sabar itu kan bentuk napa? Angsal pahala termasuk ibadah Bu nggih, sabar. Yang nomor kalih napa? Benten Pak nggih, benten nggih Bu nggih. Wau misale pas-pasan mergone tiange males niku nggih benten. Kerja ora gelem, jenenge rezeki lak teko dhewe. Nah niku sing mboten pas nggih. Niku mboten tepak. Ucapan yang bener tapi kurang tepak, kurang pas, kurang tepat. Kenapa? Lu innallaha huwar razzaq. Allah itu yang memberi rizki. Ya wis tak turu wae. Mulak yen jenenge jatah rezeki lak teko dewi nggih mboten ngoten prakteke. Jadi memang kalau perintah Allah dan Rasulnya itu perintah untuk bekerja. Semangat untuk bekerja, hasil kita serahkan kepada Allah. Ternyata kok pas-pasan kita bersabar. Ya sakmene iki jatahku, berarti ngibadahku sing kuat. Muga-muga derajatku itu diangkat oleh Allah lewat jalur niki. Napa sabar. Benten melih kalih tiyang sing delalah dilapangke. Ya. Jembar napa nih? Rezekine. Ya, kimplah-kimplah turah-turah. Niku nggih enten ujianipun piyambak. Napa? Kedah bersyukur, bahkan diingatkan, hati-hati. Rezekimu itu besok akan dihisap. Dihisap itu dihitung siji 1.000 rupiah pun itu akan dihisap oleh Allah Ta'ala. Makanya hati-hati ya. Itu juga ujian. Kekayaan itu ujian. Berapa banyak orang kaya ya. Enten mriki tak mboten enten Bu. Orang kaya yang dia susah berbagi, enten mboten? Enten, abot berbagi niku abot banget. Ning kathah tiyang sing biasa bahkan menengah ke bawah
niku malah kerep berbagi. Rakyat kang sak duweni napa kadang sing dodolan napa dodolan mangga misalnya kan nembe rame kuwi. Dodolan mangga. Cemplungi siji Mas tinggi anake tambahi 2 biji apa sak biji. Lho niku mboten napa termasuk sedekah kados kadang mboten krasa. Tapi itu bisa jadi kelak di akhirat sak mangga itu tadi akan melindungi kita dari panasnya api neraka. Neng kadang tiang niku kan kadang remeh ki Pak nggih. Alah amalan ngoten niku. Jangan pernah meremehkan amalan kebaikan. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tadi yang kedua kan napa bersyukur tadi ya, bersyukur ketika dia mendapatkan kelapangan. Bentuk wujud syukurnya apa? Orang yang diberi kelapangan oleh Allah, kelapangan hati dan kelapangan harta, ialah berbagi. Makanya lawan dari kikir, lawan dari bakhil niku napa? Dermawan. Itu lawannya pasti seperti itu. Dan ketika kita berlaku dermawan ya, atau berlaku bakhil, ada beberapa hal yang akan kita dapatkan ya. Kalau di akhirat tadi jelas orang bakhil akan dikalungkan, bahkan diingatkan kekayaan itu milik Allah, akan diberikan kepada siapa yang Allah kehendaki ya, bukan siapa yang mau bekerja keras, mboten, kepada siapa yang Allah kehendaki. Walaupun pengen sukses sih butuh perjuangan, mboten leha-leha. Nah, ternyata setiap pagi, setiap petang menika wonten hadis riwayat Muslim, enten malaikat-malaikat ingkang nggadahi tugas. Napa? Khusus menika tugasipun napa? Ndongaaken tiang-tiang ingkang dermawan, mau berbagi, mau bersedekah, mau berinfak, dan orang-orang yang berlaku kikir, bersifat bakhil. Okay. Apa yang terjadi? Enten 2 malaikat yang nanti akan senantiasa berdoa setiap pagi dan petang. Allahumma munfiqan khalafan wa mumsikan talafan. Doanya malaikat menika. Apa doanya? Allahumma ti munfiqan khalafan. Ya Allah, berikanlah ganti ya Allah. Tentunya ganti yang lebih baik. Kepada siapa? Orang munfiqan yang mau berbagi, menginfakkan hartanya. Berikan ganti yang lebih baik ya Allah. Itu sing donga sinten, Bu? Malaikat, Bu, mboten sembarangan, Bu. Allahumma ti munfiqan khalafan wa mumsikan talafan. Dan ya Allah, berikanlah kehancuran dan kemusnahan. Siapa? Mumsikan. Mereka orang-orang yang menahan hartanya. Artinya tadi orang yang bersifat bakhil itu didoakan malaikat biar hartanya musnah, hancur. Hancur bukan berarti napa? Langsung omahe ambruk mboten. Bisa jadi ada ujian yang membuat ngetokke duit dite metu terus ngoten, Pak. Akhirnya sifatnya ngoten niku. Ya, wallahu alam bisawab. Terus sifat yang pertama tadi hendaknya ya kita menjauhi sifat bakhil. Dan ketika kita menjauhi sifat bakhil ini berarti kita berusaha menjadi orang yang bersifat dermawan. Kalau dermawan, kita berbicara tentang dermawan menika, masya Allah, terlalu banyak fakta, terlalu banyak kejadian yang kita dapati di sekitar kita mendapatkan manfaat sedekah, manfaat memiliki sifat dermawan. Mboten sah tebih-tebih dari diri kita sendiri. Ya, duwe kanca lomo, Pak. Metu ayo tak jajakke ra. Jajakke. Jane kok nek menjajakke wis nggo ditku wae. Misale ngoten niku, Nganti-nganti pekewuh kowe. Mergone wonge mboten mergo napa-napa nggih, pengen ingin beramal soleh kancaku iki tak repoti, tak jak dilandono rono, tak jajakke. Misale ngoten niku seneng ya. Sing jajake nggih seneng, misale ngoten niku. Kemudian napa? Angger mampir ten pundi-pundi dia berusaha ya, bayari. Kira-kira kancane seneng mboten, Bu? Seneng banget, Bu. Niku seneng banget.
Gadah tangga kok ndelalah nyah-nyoh. Raketang sithik mungkin. Ndelalah panen mangga utawi nggih panen mangga dikeki sekilo napa sak plastik ngoten. Seneng mboten, Bu? Seneng banget. Meneh manggane sing manis nggih. Seneng. Ogur kadang hal-hal sepele, Bu nggih. Yang kita anggap sepele tapi sama tetangga kita kanan kiri kita, mbuh wonge kalih kita menika rodok piye terserah. Kita niatnya bismillah lillahi taala, nggih. Kita kasih, berbagi. Tentunya kita memberi itu yang terbaik, ampun ngei sing napa. Misalnya jenengan kena kasus ngoten niku, maksudnya kejadian ngoten niku jenengan kok dikeki pas bosok husnudzon mawon. Husnudzone pripun? Mungkin sing ngeki ora ngerti kan ngoten. Misalnya ngeki mangga niku tiyang mukmin ngoten niku, penake tiyang mukmin ngoten niku. Enek sedulure salah ning berusaha untuk menghilangkan suudzon. Mungkin ora ngerti niki bosok. Kecuali peng 10 ngeki bosok kabeh. Sesuk ngeki bosok terus wae ngeki. Nah, iki berarti tanda tanya nih. Kan ngoten. Karepe ngopo kowe, Mas? Nggih. Tapi yen gur sesekali kok ndelalah ngoten niku husnudzon mawon. Bisa jadi ini mungkin mboten ngertos yen bosok. Kadang kula nggih ngoten niku kali ibu kadang lho kok yang ini dikeke misale ngoten kan tiyang sepah kadang ngoten niku. Yo ini dikeke ora memper. Bahasane kan ngoten. Akhirnya pas enten tiyang sing ngeki ngoten nggih. Nggih, mungkin Mbah niki napa sing ngeki menika pas ajeng ngeki dereng mambu, kan ngoten. Pas dikeke mergone ndek enjing wau ngekene jam 6:30, kita ajeng maem jam 8. Setengah jam iki mungkin pun mulai rodok basi. Jane mau nggih dereng, kan ngoten. Dados bagaimana berusaha menghilangkan prasangka buruk seperti itu. Tapi kalau kita yang memberi, usahakan berikan yang terbaik. Ampun sing iki wis elek kayak ngono weh. Kok tempat pembuangan weh. Berarti tempat pembuangan niku namine napa? Kan penghinaan ngoten niku. Coba bayangkan kalau kita digitukan nesu mboten. Kados tempat pembuangan. Angger iki sraenake kayak ngono weh. Tanggone ngono. Iki wis ra kepangan iki. Ampun ngoten. Lan yen pas nyei ya ampun yen kula pribadi Bu nggih kula piyambak sing ngajari istri niku ndek ben yes biyen nyei wis ndak usah banyak ngomong kayak niki yo pun mugi-mugi manfaat pun mboten sah niki yo mergone nang omah ra kepangan kok. Lah berarti ngene nggo pembuangan apa piye to. Nang omah ra dipangan terus kayak kene ngono. Malah dadi ribut kan ngoten. Ya pun nyei yo niki mugi-mugi manfaat. Pun ora usah kakean ngomong kowe. Iki ngene mboten sah. Ini mugi-mugi manfaat. Misalnya ngeki napa kek ngoten rampung, nggih. Dan kita ketika ndak banyak bicara, ndak banyak ngomong, itu insyaallah mereka sudah paham. Kita berikan yang terbaik. Seneng mboten dikeki ngoten niku? Ya. Di antara keuntungan yang pertama, akan banyak orang-orang yang mengingat nama kita. Jadi wong loman niku masyaallah. Sing kelingan akeh, Bu. Nggih. Sampai enten tiang pun dia tiang pondok pun di Grogol ngertos mboten? Grogol ngertos ya enten kampung pondok niku. Nah niku mungkin enten sing ngertos sakniki tiangnya pun mboten wonten meninggal. Naminipun Pak Jono. Niku mboten tokoh, mboten seorang tokoh, mboten seorang terkenal mboten. Yang biasa pengusaha roti, home industri ngoten nggih. Tapi Masya Allah ketika beliau meninggal itu sing layat kebebak wae. Sing layat niku kuatah. Dan rata-rata yang layat menika nggih sing disebut napa? Sing terkenal saking Bapak Jono. Jono menapa Joni nggih kula kesupen. Pak Jono. Ya niku sing terkenal napa? Tiang-tiang ngger layat anggap pas ngobrol, Masya Allah. Tiangipun dermawan. Sithik ra ketangeki Mas kula yen tumbas roti niki ten mriki urusane digampangke kan ngoten niku. Mergone ra duwe tenan. Bahkan bapak niki pas dibladatke ngoten, ya engko yen duwe duit lah dikeki, ora duit lah ya wis ra apa-apa lah bismillah. Mugi-mugi enten gantine. Atine tenang pokoke, ora kemrungsung. Saged ngoten niku tiyang. Angger
napa-napa ditambahi. Kula termasuk nggih, kula termasuk sing angsal kesaenanipun. Nggih, niku kula critakake supados dadal amal jariah kagem Bapak Jono. Napa? Dados ketika kontrakan kula karena sesuatu hal baru setengah tahun saya harus pindahin dadak. Yen kontrakan pindah dadak dulu di awal nikah menika. Pindahan dadak niku dereng persiapan uang. Pada waktu itu kontrakan sekitar 2,5 juta nih. Kalau sekarang kan sudah sampai 5-6 juta. 2,5 juta nyari di mana? Zaman dulu gaji paling berapa Bu? Per bulan itu 250, punya istri satu Bu, belum punya anak waktu itu, baru awal nikah. Bingung akhirnya niat karena Bapak Jono ini memang orangnya baik sama kami, baik. Tahu saya ustadz, akhirnya sering nganter makanan. Kadang ketika nganten anyar kan biasa Bu, mangane uyah kan ngoten. Pun do ngalami Bu. Nganten anyar kan ngoten niku. Ngontrak akhiripun pas ndelalah tanggal tua kan ngoten. Mboten enten napa-napa. Sinten Pak Jono niki dugi maringi. Langsung mboten kathah ngomong ya. Saat niki kakap kalih, kakap bakar Bu. Saking pundi wau mancing alhamdulillah. Monggo saat. Nggih, alhamdulillah. Asri ngoten niku, masih. Sampai akhirnya karena kondisi mendesak, saya bingung memberanikan diri harus kemana. Kalau ngomong wong tua wis gede mosok ngerepoti. Wong tua kan prinsipnya ngoten Pak, kita sudah lepas orang tua tuh sudah kita repotkan sampai kita nikah kan wis repot banget. Mosok wis nikah di bojo meh ngrepoti. Walaupun kalau direpoti jane wong tua mboten napa-napa, tapi kita berusaha untuk tidak merepotkan orang tua. Pripun nih mikir. Akhirnya istri coba itu ke siapa? Ke Pak Jono, coba sana ke situ Pak. Situ ngobrol panjang lebar, terakhir biasa kan sampai basi kan ngoten, sampai basi akhirnya karena kesuwen basine akhirnya tuduh poin dados nyeten Pak nyuwun ngapunten niki badhe ngrusui napa jane nggih pekeu baru kali itu saya pinjem duit pekeu biyen jane baru kali itu saya pinjem uang karena mendesak ya. Akhirnya ya wis saya sampaikan panjang lebar karena alasannya ABCD harus pindah ya, dari kontrakan yang saat ini saya tempati. Pak Jono jane nggih gelo. Gelone napa? Jane ten mriki mawon Ustaz penak jenengan. Nggih, ngisi pengawasan ten mriki, dados imam ten mriki, dados seneng ten mriki kan. Jenengan pindah pripun? Lah mergone ngeten ya Pak. Panjang lebar kula terangke akhirnya nggih pun. Ngeten mawon Ustaz. Balik ten belakang kembali langsung ngedalke niki Ustaz. Niki mugi-mugi manfaat. Kan kula tembunge napa? Tembunge ngampil kan, salah pinjem. Mugi-mugi manfaat. Oh nggih, Pak. Oke Ustaz, itu ndak usah dipikir, itu pun jenengan pakai. Kaget kula, Bu. Niki kula minjem Pak, mboten apa? Mboten nyuwun, kula mboten. Saya minjem insyaallah saya sanggup membalikan ini insyaallah. Mboten Ustaz niku pun jenengan pakai mawon bismillah mugi-mugi dados amal soleh kula. Penak to, Bu. Wong yen atine tekan, tiyang niku atine saged tekan mergo napa iman. Kan ngoten. Lah zaman semanten dit 2,5 juta. Sakniki ibarat kontrakan kan 2,5 juta, sakniki 5 juta kowe. Yang dibalik ke zaman sakniki sekitar 5 atau 6 juta. Diikhlaske, Pak. Padahal kula mboten enten ikatan keluarga blas. Kenal nggih nembe ten mriku ya gur kenale bar niku kenal kula Ustaz ngoten. Wis 5 juta misalnya 2,5 juta. Pun Ustaz mengke mang bantu. Mengke ndak ten mriku ajeng beton apa Ustaz? Nggih insyaallah mengke cubi-cubi antang-antang rencang riyen yen enten mobil mengke ken ngangkatke rencang. Wis mboten sah pados Ustaz. Kula betake sak beton mobil kula. Dadi pindahan sing ngeterke, sing nyangoni napa mleh? Iki kabeh sing ngangkati niku apa? Masyaallah Pak Jon. Dados kados all out gitu Pak. Nulung niku mboten setengah. Neng niatnya memang betul-betul kami lihat mukhlis Pak. Mukhlis itu tidak ada tendensi apapun. Diantar sampai sana nggih masyaallah. Kados keluarga. Pun mboten naming niku nggih. Ibuke istrine niku nggih kados mbak kan ngoten kalih istri kula. Akhiripun napa?
dibetani pirang kerdus. Wis niku anu ya, Nduk ya. Dinggo napa? Bekal sesasi cukup insyaallah. Masyaallah. Orang kerdus kok. Jadi ditinggal wis dikei sangoni, diterke, tinggali. Mboten sedulur, maksudnya sedulur sedarah mboten kenal naming kajaba niku wong. Sampai saat ini saya pun masih ingat, bayangkan. Artinya kebaikan yang kita tanam, kedermawaan kita, ya. Ketika kita dermawan itu tadi, insya Allah akan banyak orang-orang yang mengingatkan. Bahkan kalau kita sering kita doakan. Penak napa mboten, Pak? Orang yang tidak kita kenal itu kadang mendoakan karena kebaikan. Dia pernah merasakan kebaikan yang kita rasakan. Coba sing dipikir niku akhirat. Misalnya ngoten niku ternyata wong ki bar tak kei ndek ben ndongake aku. Saya terkenal enten melih naminipun niku Pak Jono. Enten naminipun Pak Ihsan, tiang Surabaya. Niku terkenal beberapa wilayah niku kula anggar pendak ngenggeni masjid ngoten ngisi kajian ten niku ngobrol mesti terkenalin napa? Kenal Pak Ihsan Ustaz, kenal. Niku muwakif sing mewakafkan tanah pondok. Nggih, masjid niki nggih tanahe Pak Ihsan. Bayangkan, Bu. Masjid nika sing kampung nika nggih ngene Pak Ihsan. Bahkan sing bangun kene niki nggih naminipun Pak Ihsan. Dados nami menika kedermawaan kita akan menjadi wasilah Allah itu terus mengirimkan kebaikan walaupun kita sudah meninggal. Bayangkan. Jadi kalaupun kita sudah meninggal, mungkin orang-orang yang kita kenal ini akan mendoakan kita. Ini termasuk saya semangatnya niki ngisi semangat. Saya semangat ngisi. Tujuannya apa? Termasuk sedekah. Ini kan infak saya, infak ilmu. Ketika ilmu terus diamalkan, ya, kemudian ini akan mengalir kepada saya. Belum lagi mereka merasa berjasa atas apa yang kami lakukan misalkan. Alhamdulillah, masya Allah. Saya sempat ketika istri meninggal tuh, ya, itu sak kampung kebak nih. Yang nenten sing tumut mben pas napa layatan yen kula. Ketika istri meninggal niku sak kampung kebak Gunung Saren kebak. Sing dugi pirang bis ngoten. Kula tangleti sinten, kurang kampung nganti heran. Sing layat keh men. Layat menika tujuane napa, Bu? Ndongake. Nggih, mendoakan yang menyolatkan jenazah istri itu masya Allah. Kebak 2 lantai masjid. Yen kula niku penuh. Sekitar 400-an lebih. Jadi berdatangan dari ujung kampung sampai ujung kampung penuh mobil. Nggih. Kemudian enten dereng bise jentrek-jentrek nganti kampung ditutup jalan kampung kebak. Nggih. Itu diantara ya Allah, semoga saja itu diantara nikmat yang Allah tunjukkan kepada saya, ya, nikmat ya. Kalau kita beramal soleh itu loh ditunjukkan. Allah sudah menunjukkan itu loh, kayak ngono kae lho. Balesane ning donya sing seneng, sing tresno niku kathah. Seneng nawa seneng, Bu. Pas kowe ora ning kuwi sing ndongake akeh. Ngetono kae lho. Kuwi lagi kula mikir kula piyambak, kuwi lagi istrimu sing ndongake wis akeh. Lah kowe sok ben ra ning bayang. Yen kowe apik dados tiyang sae, kenal tiyang kathah, tiyang kenal panjenengan menika tiyang pasti do ndongake. Nggih napa nggih? Makanya mari kita latih bersifat dermawan. Walaupun mungkin saat kita terbiasa sejak kecil ada sifat bakhil, kita sadar kan ngilu piyambak-piyambak nggih. Ada sifat bakhil, bismillah kita hilangkan. Mboten sah kathah nunjuk tiang. Sing penting ditunjuk diri piyambak. Kira-kira aku jek ndek sifat ngoten niku menapa mboten. Yen tasih gadah kita rubah sekedhik karena karakter itu tidak bisa langsung kita rubah kados membalikkan telapak tangan. Saiki biasanya rodok cetil ngoten langsung blek ngoten nggih. Mboten saged kok nggih. Kecuali betul-betul azamnya kuat. Tapi kalau kita berusaha sedikit demi sedikit insya Allah sanggup. Wallahu a'lam bishawab. Makanya jangan pernah ragu untuk berbagi ya. Salah jengipun ini kan kita bahas kathah gen nanti poinnya kena semua. Salah jengipun poin yang kedua niki perkara yang menghancurkan kehidupan manusia di dunia dan di akhirat. Wahawan muttaba'an kata Rasulullah. Napa? Hawa nafsu yang diperturutkan,
hawa nafsu yang terus diikuti. Ya. Terus poin yang kedua, senantiasa mengikuti hawa nafsu. Apa yang dibisikkan oleh nafsu, mangkat. Apapun itu, baik benar ataupun salah. Ketika itu bisikan nafsunya pengen begini langsung. Nafsunya pengen begini langsung. Nggak urusan entah baik atau benar. Pengen ini ya pengen ini. Ya. Yang penting aku seneng. Nah, itu yang repot. Yang penting aku happy. Ora urusan. Ingin merugikan orang lain ataupun tidak, nggak urusan. Itu namanya sifat egois. Berarti kan mboten sae. Lho kan urusanku. Ya urusanmu. Kados tiang numpak kendaraan pecicilan neng dalan bareng dindek dinteni, ya numpak mboten sah pecicilan to Mas. Ya sekian to kendaraanku dhewe wae ngejak gelut to. Oh ya kendaraanmu dhewe neng kan merugikan, membahayakan jiwa orang lain, ya. Kalian memperturutkan hawa nafsu kalian. Oke, kalian ini kan hawa nafsu saya sendiri, badan saya sendiri. Tapi bisa merugikan orang lain. Ya. Duitku betul tapi merugikan orang lain, ya. Bahkan sebenarnya ketika kita memperturutkan hawa nafsu kita, ya, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, innan nafsa la amaratum bisu. Sesungguhnya hawa nafsu itu akan senantiasa memerintahkan kepada keburukan. Pasti ngejak kepada keburukan. Nafsu apapun itu berbahaya. Maem itu kan butuh nafsu, ya kan butuh yen mboten gadah nafsu makan nggih ora bakal mangan. Nggih napa nggih? Males kan ngoten. Mangan sik males. Padahal ya jane wetenge luwe ning mergo pikiran mikir anak, mikir bojo. Akhirnya males mangan, mikir gawean. Artinya ketika ada masalah yang menimpa diri kita, pikiran kan ngoten. Mangan iku males. Mboten enten nafsunya cuma kecil, jadi kurang. Ya. Tapi ketika nafsunya besar, kemudian makannya itu masya Allah lahap dan tidak terkontrol, ya. Ingat, syariat Islam itu fungsinya untuk menekan itu berarti mengontrol hawa nafsu. Nafsu itu boleh sebenarnya ada. Allah ciptakan nafsu itu ada manfaatnya. Tapi kalau terus diperturutkan itu berbahaya. Makan diperturutkan. Ya, pengin mangan terus ya. Mangane sing akeh ra karuan. Dilit-dilit mangan. Mangane gek kabeh sing rasane serba napa pewarna kalih micin ngoten niku. Nggih napa nggih? Padahal menika sehat mboten to, Bu? Makanan jajanan pinggir jalan jane ya kurang sehat sing ngagem napa? Pewarna niku nggih. Jane kan do ngertos mboten? Neng tetep tumbas mboten? Nah, lanjut. Ya itulah manusia, Bu. Itulah manusia. Nah, kalau saya kalaupun beli sesekali tidak masalah. Anak saya pun juga ya kalaupun beli sesekali tidak masalah. Tapi jangan sering-sering beli kayak gitu nggih. Nanti takut itu saat ini memang tidak berefek. Itu efeknya jangka panjang, ya. Efeknya jangka panjang. Nanti kalau Mbak sama adik ini sudah gede, takutnya sering sakitan misalkan, atau tiba-tiba masih muda kena penyakit apa. Itu sebenarnya diawali sejak kecil kita mengkonsumsi hal-hal yang kurang baik. Itulah nafsu kadang. Terus seperti itu, ya. Kemudian ketika kita terus memperturutkan hawa nafsu, itu ibarat kita mempertuhankan nafsu. Ya. Karena apapun yang dibisikkan nafsu dituruti. Ya, apapun itu entah baik entah benar. Makanya sampai Allah itu di dalam surat Al-Jasiyah ayat 23. Afara'aita manittakhadha ilahahu hawah. Apakah kalian tidak menyaksikan orang-orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan, sebagai sesembahan? Lho carane piye? Nafsu kok dadekke Tuhan? Karena namanya kita mendadosaken Tuhan menika mboten kedah napa? Mboten kedah sujud, Bu nggih. Sujud itu salah satu bentuk kita mempertuhankan, tapi ada bentuk yang lain. Enten bentuk sanes yang kita nindakaken ngoten niku seolah-olah kita menjadikan mereka
Tuhan. Apa itu? Seperti nafsu ini. Apapun diperturutkan. Apa yang dibisikkan nafsu diikuti pokoknya. Ya. Tidak ada pantangan. Yang penting dia senang. Ini seolah-olah nafsunya jadi Tuhan. Kenapa? Dia diatur oleh nafsu, dikon ngene dikon ngono gelem. Ya. Padahal hal itu tidak baik untuk dirinya dan orang-orang yang ada di sekitar. Dikandani gadik-gadik nggih. Napa? Gugu napa mboten? Orang ngepek. Mboten ngepek, ya. Karena apa? Orang yang menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhan niku nggih berbahaya. Bahkan disampaikan wa adallallahu ala ilmin, ya. Dan Allah membiarkan mereka dalam ketersesatan. Orang-orang yang memperturutkan hawa nafsu tadi dibiarkan oleh Allah dalam ketersesatan. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbi. Dan Allah tutup pendengaran mereka. Allah tutup pendengaran mereka dan Allah tutup hati mereka. Jane misal wong mendem. Jane dikandani. Kandani mboten, Bu? Lah mendem kuwi rape, mendem kuwi lho ciu kuwi mbok ombe, wong kuwi banyu pekok. Lho nggih napa nggih? Jenenge banyu pekok yen diombe, sing ngombe dadi pekok. Kula mboten sanjang lho, Bu. Kan kula dicegat jenengan tanggung jawab. Ketika diminum itu dapat membuat akal sehat kita tuh hilang. Neng awak kuwi ya ora apik. Nggo kesehatan nggih mboten sae. Urung ngono kok dhuwitmu entek gur mbok nggo mendem. Jane leres napa mboten sing kandhani ngeten iki? Apik mboten? Leres mboten? Neng sing dikandhani krungu mboten? Nggih, jane krungu. Jane krungu, tapi karena Allah tutup telinga dan karena apa? Memperturutkan hawa nafsunya. Ini bahaya. Bahaya. Karena memperturutkan hawa nafsu. Misalkan yang kadang terjadi hancurnya bahtera rumah tangga yang dibangun sekian tahun gara-gara apa? Ya, gara-gara nafsu. Ya. Rumah tangga yang sekian tahun, 20 tahun, 30 tahun dibangun, yang dulunya bahagia, punya keluarga sama anaknya, jalan-jalan bareng, ya, bapake delalah uripe wis mapan, deben ketika ekonomi biasa di bawah itu berjuang bersama istrinya, punya anak, hidup bahagia, ya, sampai akhirnya mapan, uripe seneng, wong lanang uripe wis mapan, duit kebak, mlaine temu ndi, Bu? Menggok dalan. Ora menggok nabrak. Niki orang-orang yang tidak dirahmati oleh Allah niku bisa seperti itu. Tapi kalau orang-orang yang dirahmati oleh Allah, ketika hartanya semakin banyak dia akan semakin, insya Allah akan semakin baik, Bu. Makanya bekali suami itu dengan ilmu agama. Nah, ketika sudah seperti itu, ketoke bapak kan ada kejadian seperti itu. Ketoke bapak ini baik-baik fan wae. Baik-baik saja. Karo bojone ketoke wah sayang banget. Ketoke sayang banget. Saya baca di napa? Kisah nyata psikolog nih, psikiater, ahli psikolog, ada grup psikolog ngoten itu, dia curhat. Padahal saya sudah berumah tangga itu puluhan tahun, hidup bahagia. Saya stres saat ini, istrinya curhat ngoten. Kenapa? Karena ya suami saya seolah-olah tidak ada apa-apa. Yo kebutuhan saya dikasih semuanya. Ya. Tapi ternyata di balik kasih sayang dia, ketika dia alasannya kerja keluar kota, itu ternyata punya duit tabungan, duit simpenan. Karena ternyata dia selingkuh di balik saya, masya Allah, luar biasa. Akhirnya istrinya itu ya bingung, lah kok iso ngene lho. Dulu ketika ekonomi masih di bawah kita berjuang bareng-bareng, uripe wis penak, ya. Karo keluargane ya, kalau masalah-masalah kecil biasa, Bu, ya. Kadang enten masalah itu bisa diselesaikan, hidup kita bahagia sama anak-anaknya itu nggih dolan bareng. Pokoknya bahagialah kehidupannya. Dominan itu bahagia. Tapi gara-gara goro-goro
Nggih, napa? Wong wedok. Bojone wek lanang apa wedok? Jane apa padha wedok? Tapi gara-gara ngoten niku akhirnya karena mungkin lemahnya iman dan kuatnya godaan setan dan godaan nafsu. Nafsu ini digoda sapa? Sing goda sinten? Siji setan, loro ya selingkuhane wau. Nggih napa nggih? Jane nggih apik, bapak iki jane apik. Tapi karena terus digempur pertahanannya. Digempur niku napa? Digoda terus. Akhirnya napa? Pertahanan hancur, roboh, luluh akhirnya. Jenenge wong lanang nggih, luluh. Aja meneh sing nyedake niku luwih enom timbang bojone. Masyaallah. Akhirnya napa? Luluh. Ya. Setelah itu akhirnya kekayaan karena tadi ternyata harta itu yang mendominasi sebenarnya adalah istrinya. Dari nol itu usaha istrinya. Suami tadi hanya bantu. Akhirnya wis frustasi, tindakan apa yang harus saya lakukan ya wis. Minta cerai, kekayaan, usaha yang milik istrinya itu diminta. Akhirnya bojone terjun payung. Iya, karena sebelumnya pegangannya mobil ada, Bu. Tidak perlu saya sebutkan namanya, ya. Istrinya itu seorang dokter. Suaminya ini pejabat pemerintahan di PRD. Ya, akhirnya nopo ketahuan selingkuh dengan teman anaknya. Oh, kok teman anak iya. Jadi usianya kan misalkan terpaut 15 atau 20 tahunan, tapi tidak tahu kok gelem. Sing anu ki ya gelem ra ngerti. Yang ceweknya temannya anaknya ini yang biasanya ke situ sama anaknya main itu ternyata jadi goro-goro tadi, Bu nggih. Kadang dijemput ya. Kadang dijemput sama, makanya kan di dalam Islam dibatasi pergaulan. Kalau bukan mahram dilarang berduaan. Nah, ini dilanggar. Ya. Akhirnya napa? Ini kadang minta dijemput karena habis kuliah, ya. Di situ dia dari luar kota, kalau pulang ke rumah jauh pas liburan ngoten, biasanya main ke rumah temannya ini. Ya, pas temannya itu sudah di rumah, dia tidak masuk, dia yang di sana yang jemput bapaknya, berduaan. Ternyata dari hal-hal semacam ini terjalinnya napa? Ya sudah. Terjadi perselingkuhan, akhirnya napa? Sing napa? Yang suami istrinya minta cerai, gugat cerai. Akhirnya dia juga cerai dan nikah sama yang suaminya nikah sama anak temannya tadi. Anaknya 2, saya kenal loh. Anaknya 2. Kemudian yang mantan istrinya tadi ya sekarang merdeka. Yang dulunya pegangannya mobil sekarang jadi jualan apa? Karena sudah pas nyalek itu gagal. Akhirnya dia cuma sekarang ya kerja serabutan buka apa? Warung makan gitu nggak laris kayaknya. Buka warung makan ya sepi, Masya Allah. Yang dulunya kaya sekarang kehidupannya hancur. Gara-gara apa? Memperturut hawa nafsu. Ini tidak berlaku cuma bagi laki-laki, Bu nggih. Wong wedok ya kadang ngoten. Mboten enten bedanipun ya. Kadang nggih enten ngoten niku. Nggih. Kadang perempuan nggih ngoten niku pun keluargane bojone wis tanggung jawab luar biasa, Masya Allah. Perjuang walaupun mungkin tidak seperti yang diharapkan ya. Pengine kan bojone ngeki blonjo sing akeh, men sasi kuwi ra ketang 2 yuta ya dikeki kan ngono. Ngimpine ndhewe ngoten. Alhamdulillah bojone pun nyambut gawe pun luar biasa perjuanganipun, kok mampune gur ngeki sesasi menika gur ngeki 500.000 misale 200.000 500.000 niki Bu muga-muga berkah pun ngoten niku usahane ndelalah nggih bojone kuwi napa wajahe rada glowing sithik ngoten Bu. Akhire enten pas ndelalah bojone iki nggih dodolan karepe nggih gen duwe cekelan dhewe pas lah sing tuku niku wonge rada memper rada bagus ngoten nggih. Ganteng sisan. Bos dicedhaki kok malah semrintil. Ya ampun. Akhirnya napa? Yang sebelumnya jane uripe nggih saya mawon, Bu.
Tapi gara-gara memperturutkan hawa bubar kabeh. Ngene apa nggih? Terus makanya Rasulullah itu tepat sekali yang disampaikan beliau. Beliau mengingatkan umatnya hati-hati dari 3 perkara tadi. Yang pertama bakhil, hati-hati dengan sifat bakhil ini. Membahayakan kehidupan kalian. Yang kedua memperturutkan hawa nafsu niki nggih hati-hati. Wes hancur nanti hidupmu. Ya. Makanya orang yang mampu menahan hawa nafsunya, mengontrol hawa nafsunya, namanya pun apa? Al-Qayyis, orang yang cerdas. Dia mampu mengontrol hawa nafsunya sehingga dia mau beramal untuk kepentingan akhirat. Ini boleh, ini tidak. Kalau boleh dia kerjakan, kalau dia tidak, nafsu dia tahan. Dia akan berusaha seperti itu. Makanya disebut oleh Rasulullah cerdas. Kenapa? Karena dia mikir besok itu saya melangkah begini akan dimintai pertanggung jawaban. Yen bener itu pahala, yen salah aku itu dosa itu siksa. Dia akan berpikir seperti itu. Dan setelah saya mati itu saya akan dihidupkan kembali. Dan dia yakin. Makanya disebut Al-Qayyis, orang pintar. Terakhir sudah 60 menit. Terakhir napa? I'jabul mar'i bi nafsih. Yang menghancurkan kehidupan kita itu i'jabul mar'i bi nafsih. I'jabul mar'i bi nafsih menika yang disingkat menika ujub. Ujub yang bancaan menika enten sing nah niku artinya napa? Ujub kalih ngujubke benten lho Bu. Yen sing wau ten kondangan wau jenenge ngujubke kan jangan ndongake ya. Tapi yen ujub menika sifat utawi karakter napa? Berbangga diri, rumangsa paling. Nggih. Mengke akhire lanjute ngeten. Yen ujub menika nembe ten manah. Rumangsa ngoten. Ketika diungkapkan niku nggih lewat omongan, lewat tindakan menika disebut sombong. Dadi yen tesih ten perasaan, enten rumangsa aku ki paling pinter, aku paling sugih, aku paling napa-napa aku. Yen raning aku ya ora mungkin. Kan ngoten niku, ora mungkin iso. Yen raning aku raning iso. Kaya kowe sing nyekel napa? Jati tekan ngoten Bu ya. Raning kowe ra iso, gayamu sapa? Jadi seolah-olah seperti itu ketika dia merasa paling, ini berbahaya. Ini akan menghancurkan manusia karena akan muncul penyakit selanjutnya. Napa? Sombong. Itu gandenganipun ujub. Ujub itu biasanya akan tersalurkan dengan wujud sombong. Yen pun sombong, mengke akan ada 2 yang akan dilakukan biasanya. Mesti salah satu ini akan dilakukan kalau orang sombong. Napa? Kata Rasulullah, batarul haq wa ghamtun nas. Di dalam hadis riwayat Muslim nggih, satu orang sombong itu batarul haq. Dia akan gampang menolak kebenaran. Jane ngerti kuwi bener, ning ora ditampa. Mergone ngapa? Wah, aku lho gelarku wis napa MPD, gelarku wis doktor. Ya, mosok sing ngandani wong lulusan SMA, kan ngoten. Sing ora ndek gelar. Dadi seolah padahal yang disampaikan benar atau salah? Benar. Dalilnya jelas. Sing ngandani S1, padahal aku ki gelarku wis S dung-dung. Ngoten niku, kakean S kowe. Dadi S dung-dung. Akhirnya ketika punya rasa sombong, rumangsa ya, wong sugih ndelalah sugih sing nuturi mboten nuturi ning sing ngomong kuwi misalnya tiyang mboten gadah. Mesti napa? Ora ditolak walaupun benar. Ya, wallahu a'lam. Pasti itu yang akan dilakukan orang yang sombong, menolak kebenaran, gampang sekali menolak kebenaran. Yang kedua, menika napa? Wa ghamtun nas. Orang sombong itu akan mudah meremehkan orang lain. Akan mudah meremehkan orang lain. Kados wau ingkang sampun kula aturaken nggih. Jenengan misalnya, yen kula sing kadang menika kepanggih menika nggih. Biasanipun enten forum bapak-bapak misalnya, arisan bapak-bapak enten sing usul kan ngoten. Enten mawon nggih. Delalah sing usul kuwi gur lulusan SMP. Nah, delalah sing nyekel mic menika dhek lulusan sarjana S1.
Niku yen anggere sing ngusul sing lurusan-lurusan sak ngisore niku seolah-olah napa? Mboten digagas ora digaple bas. Masya Allah. Gur dirungokke sedhit pun sanesipun langsung. Lagi lampung ngomong mboten ditanggapi, mboten dikapami pun sanesipun langsung. Jadi seolah-olah mboten atos-atos. Menika ketika kita melakukan tindakan seperti itu kados ngoten niku, berarti di dalam hati kita ada rasa ujub dan ada rasa sombong. Hati-hati. Ini nanti akan menghancurkan kehidupan kita. Hancur, Bu. Loh, kok saged, Mas? Korelasi ini pun hubungan ini pun loh. Saat niki loh, jenengan yen gadah tetanggi, gadah tonggo, teman, dodol, niku wonge omongane dhuwur terus, Bu. Seneng mboten? Omongane dhuwur. Dhuwur piye? Sithik-sithik ngomong aku ya yen apa? Duitku yen sasi gur Mang Yuto enteng. Wis sing ngrungokke ning sandike iki padahal kene tele-tele, Bu. Sing ngrungokke ya omongane dhuwur men kemaki men ngerti-ngertian Mang Yuto kuwi enteng kanggomu. Ya rasa ngomong ngono kuwi lho. Nggih napa nggih? Kita di samping kita, wonge omongane dhuwur terus, kemaki. Apalagi kok kita diremehkan. Yang meremehkan siapa? Pasti orang yang ada rasa ujub, rasa berbangga diri, kemudian di dalamnya ada rasa sombong. Dia pasti akan meremehkan kita. Atau sebaliknya ketika kita kok seperti itu, hati-hati. Berarti di dalam diri kita ada indikasi penyakit sombong. Maka kita segera bertaubat, ya Allah ampunilah saya ya Allah. Jauhkanlah saya dari penyakit sombong. Ingat, dosa yang menyebabkan penjaga makhluk yang dulu menempati surga. Sinten? Iblis. Iblis di penggone swarga. Bahkan ada sebagian para ulama itu berpendapat iblis itu bahkan membawahi sekian malaikat iblis itu dan swarga. Tapi berarti pimpinane malaikat di antara pimpinannya nanti iblis. Berarti iblis niku mulya mboten? Mulya. Tapi gara-gara karena satu penyakit, napa? Sombong. Diken sujud. Sing ngaken sinten? Allah. Wa idz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbar. Pastikan Allah, wahai seluruh malaikat sujudlah kepada Adam. Iblis mboten purun, moh. Sujud moh. Mangkal mboten, Bu? Akhirnya apa? Dilaknat oleh Allah. Keluar kamu dari surga. Goro-goro sombong. Sombongipun apa? Lho aku ya Allah, aku ki lho ya Allah. Tadi kan menolak kebenaran. Kebenaran kan datangnya dari Allah. Allah memerintahkan iblis sujud tidak mau. Karena apa? Sombong. Sombong kenapa? Sombong karena tidak mau bersujud kepada Adam. Wallahu a'lam bishawab. Pun enten bele, Bu. Nah, mungkin sekian apa yang kami sampaikan. Semoga bermanfaat. Tadi 3 poin ya. Kalau itu ada pada diri kita, kita berusaha untuk menjauhi 3 perkara tersebut dan semoga Allah jauhkan kita dari 3 perkara tersebut. Kalau ada kurang dan lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.